Dal·batklaibo. Dal·batgipa. Dal·batgipa ian. Maiko agana? Man·aba, maiko? Bi·sa ku·gni agana man·gen ma? Chidarerangko niatbona. Sejok. Are joktelaigipa natural haide, nibo niatbona so. Oi, machine nangjaide. Salgimik nikin joke dongengane dine. Ia nibo. Chinga tol·anode ian gimikan nikenga. Ia nibo. Inon jaksuna man·aia. Good morning, sakantinan changsatai, ia nambegipa pringona sakantiko namchaksoa angni gitalgipa video-na. Da·alba changsatai anga songrina taisinga. Da·alde ian Darugre, South West Garo Hills 2, Aruga re·na chanchienga. Nigimna da·alde angni nokona gari re·bagen. Ia gariko anga sengsoe dongenga da·o. Na·simang video-ko niatna gita man·gen. Da·al mai miksongani chinga re·angna am·engachim. Indin roramide dongjaenga. Indiba chinga maiba kamni gimin re·angenga, na·simang video-ko niangaibo. Anga kamkode aganatkujawa, nigimna na·simang video-ko bon·e nia ong·osa ma·sigen. Nigimin na·simang chakchike video-rang ro·genchim ong·oba na·simang niangpachina. Jekon ia salgimikni bako songreanirangko anga video mesoknasenga. Na·simang sakantian niangpachina. Da·o anga gari sengsoenga, gari sokbakujaenga. Angko salna gita re·bagen. Nigimna joljol chinga gari re·baa ong·ode, da·o pringni re·angen, da·alde pringni. Mi cha·gija ringgija chinga re·angna chanchienga. Chinga badiaba tongsarangosa mi cha·ode cha·gen, cha·jade cha·ja. Lekin chinga da·ode anga nokon ong·a. Ian chingni compound-rang ong·a. Na·simangna mesokatola gita. Na·simang video-ko niangaibo, da·o anga gari senge dongenga, tarijok. Indiba gari sokbaa ong·ode, anga joljol re·agenok hai. Video-ko joljol niangaina. Gari re·baengaha, da·o ia angko salanggen. Ia, iming re·anggen anga da·ode. Chinga gari start ka·na am·enga, da·o re·anggen. Na·song video-ko joljol niaibo. Chinga da·ode nokonin ong·enga, nokon. Chinga da·o chinga re·anggen. Mai baji sokanggen, da·o mai baji jokming? Da·o chinga 6:30-ni ong·kate ne. 6:30-ni ong·kate mai baji chinga nokona sokbapila ia gimikan mesokataigen, na·song video-ko joljol nibode, indiba video-de ro·gen. Ro·genchim ong·oba na·song video-ko chakchike niaibo. Da·o re·chakatenga gari gadignok. Ia chinga da·o. Da·o ia gariko ta·rakna salangenga. Na·simang video-ko niangaibo. Gari chinga motor vlog gita ong·aigen. Da·ode dokan ge·samangba kulikkujaenga. Maina pring jugaenggipa. Iachi songchina. Iachi ia gita re·angenga chinga. Ia jakra gitade ian Chepagri Ampati ong·gen. Nigimna jakasi gita chinga da·o re·anggen. Ia songkon bang·bata manderangan uikujanaba donga. Iakon English-chiba mingna man·a bisongni songko Yarkabar ine agana. Yarkabarko na·song Garochi piaskabojok, ian Nachilpara song ong·a. Ian jakasi gita chinga re·angen, Jakrachade ian Ampatichara ong·a iaba. Ian hospital, ian samba mango donga. Da·o chinga ia Jakra gita re·angen. Jakasi gita re. Ia songko na·simang mitamde ma·sigenok nikgiparangde. Indiba bang·batan angni video-rangko nisogiparang ma·sijanaba donga. Ia songara ian Garo Hills-o jean mingsinggipa bajal, jeko aganchimode Salmanbra ine mingna chinga am·beng ku·sikchide agana, indiba na·simang knana gita man·gen Salmanpara. Ia Salmanpara ingipako na·simang knana gita man·gen, ian Salmanpara bajal ong·a. Ia Garo Hills-o ge·sa mingsinggipa biapba ong·a. Na·simang da·o ia video-ni through knana gita man·gen. Iarangan ian Salmanpara bajal. Iane bajalko mesokatenga na·songna anga. Iakode Salmanpara bajalkode Bristibar bajalo cha·ane, mijal cha·achimkon. Ian Jakra gitade ian Jusipara ba Hulukona ona sokangkugen, jikjakona. Gimne chinga ia gita re·angenga da·ode. Ia jakasi re·angna nanga iamo, ia Purakasi onade. Ia gita re·angengjok. Na·song niangaibo video-ko. Da·alde chinga ian mingsa kam nangani gimin re·angenga. Jekon na·simangna anga aganatkujaengachim. Indiba da·alde anga aganna sikenga. Da·alde chingade chingni trips-de South West Garo Hills-oni chinga South Garo Hills-ona re·angenga. District ge·saoni ge·gipinona da·alde chinga songrina gita sikenga. Ianon jeko agangenchim ong·ode, A·chikni niam gita da·alo Nokchame Yangsari gaa ingipaona chinga re·angenga. Maina uchi mahari dake nangani gimin chinga uchina re·angenga. Na·simang video-ko niangaibo. South West Garo Hills-ni Nokchame Yangsari gaaming ba South Garo Hills-ni Nokchame Yangsari gaaniming maia dingtanggrika na·simangna anga video mesokataigen. Na·simang chakchike video-ko nibo. Uni gimin ia gimikan da·alde sarang ba·a. Uni gimin Jokbakbaian da·rongchi, ia da·rongoni jokbaenga, Tosapara gita napakemuna, ia gita re·angenga, ia da·rong adu ine agana. Maini gimin da·rong adu ine sengaba donga, ian da·rongchi sambao dongani gimin uamangko adu dakani gimin da·rong adu ine agana. Iako na·song nikna gita man·gen. Ia jakasingde re·angode ian ba Chengaparano sokanggen aro Tura Noibelno sokanggen. Iade ia jakra gita re·angna nangskajok, da·ode ian Purakasiona re·anggipa ong·a. Ba ian Mahendraganjoni ia Purakasiona re·bagipa ong·a. Jikjak gita re·bagenchim ong·ode, Ampati gita napakemna re·bagenchim ong·ode, ian ia dolongko napakemna Purakasiona re·bagen. Da·o ia Samanparaoni sokanggipa ong·a. Ian tinali ong·a. Aro ia jakra gitade chinga re·angjawa, ia jakasi gitasa da·ode re·anggnok, ian joljol ian Purakasi bajal. Ia da·o nikenga Purakasi bajal. Ian Purakasioni ong·a. Ia cha·ringe donggen iano. Ia Purakasio chinga iano dokano neng·takaha. Iarangan South West Garo Hills-ni bon·kamgipa ong·aha. South West Garo Hills District-ni bon·kamgipa songrang ian ong·aha. Ian Halkati, Purakasi. Agangimin gita chinga da·ode South West Garo Hills-ni bon·kamgipako man·a, da·ode chinga ia West Garo Hills-ko man·enga. Ian West Garo Hills-ni biapsa ong·aijok iarangde. Iarangkode gimikan dalu man·aijok. Ian nokchi A·chik ong·a, iako chinga da·o dongatangenga. Skangni iako bike gadurang first gear-sa nangachim. Da·ode second gear, third gear man·a. Gimikan chiniangko na·song nibo, ia gari nike ong·ong dongenga. Ia nibo, ia gari accident ong·akon. Dakpile naptomjok. Da·o chinga Barengapara sokbaengjok. Barengapara ian sokbaenga. Welcome to Barengapara. Da·o chinga Purakasi An·chingni re·baemina adita. Da·o chinga on·titi sal dal·kalani gimin mirang ong·krengjok. Chinga Baringgapalo reng·tekemina mi cha·na nanggenkon. Mi dokanrangko sandigen. Donggenba dongjawaba. Ian Turachini re·bagipa ong·a. Ia Turachi re·anga gari ia. Chinga ia gita re·gen. Mi cha·chenggen. Mi cha·emna chinga re·anggen. Ino mi cha·na mi dokan man·ana iano. Mi ra·bajok da·o ia. Ia nibo. Mi jal·et. Iara alu bhaji. Matchu be·en. Matchu be·enming cha·gen da·alde chinga. Matchu be·en jengkra ro ia. Da·o chinga mi cha·emina aroba re·chakatanggen. Na·song video-ko niaibo. Cha·man·jok, ringman·jok da·o chinga. Iano joljol re·anga ong·ode, ia ramako joljol re·anga ong·ode, Bangladeshniba re·angna gita man·aigen, ia gita rama donga, niagania. Bang·batan Bangladesh Dakaona re·anggiparangde ia gitan re·angronga. Da·o chinga bagita re·gen, chingaba ramakode nikkuchenga, indiba re·dilgiparang donga, ia re·dilgiparangde re·angdil. Ia gita Baghmara rama cheng gita re·chengna. Indiba ia gitasan napna nanggen, niagania, aroba re·angkuna nanggen, chingni re·anggiparangde. O, ia chi hamo. Ia, ian Bangladeshni re·anggipa. Nikna da·o ia dap gritcha, ia memang Dimaparachina da·o chinga re·angenga ne. Dimapara rama ia sana. Da·osa ian chingni skanggipa changna re·angenga, vlog-in rabarangnaba ia. Mi simsake salna nanga. Ia bolni dolongrangode. Ian border fencing ka·gipa ian ong·aijokaro. Ian. Mai ong·a? Kema ka·bo mai naken ia rama brangbajokna ia tongsaonade. Bagita niang mano kerang uni ia kere fencing ka·gipa ong·a. Rama gualjoknaro ia. Mai dakenmo. Re·angpilengjok chinga. Mai dakesa nike gualjok, aia. Indita chel·emina chinga re·bajok kilometer 3-4rang ong·genkon. Iarangde da·alo dapgrian man·jok gimikkon. Gimik nambal 13. Iarangde West Garo Hills man·jok ne. Ian da·alo dapgrini gilja nok ia chibak, iba chinga chini ang jawaha. Ia gita ang nanga ia, ian chibak. Ia, welcome to Baghmara. Ia, South West Garo Hills ne, ia duni dipate. Ian dipate, ian South West Garo, ia, South Garo Hills ong·aijok. South West Garo Hills-ko badibajok, aro West Garo Hills-ko badibaha. Dimapara bajar chinga sokna bang·jaengaha da·o. Ia sokahakon. Mongko jema, asija. Ia joljolde, ia Jakra chibakde, ian Baghmara ong·gen ne. Ia gita chinga da·o re·angenga. Ian Rugachina re·anggipa rama. Welcome to Ruga ian mo. Ia gita ia da·o rama gital ong·akon da·o chini jok ma·sija jok. Ha? Bugi. O, ia Bugichina ian. Manderangko sengtokenga da·o. Manderangko sengtokenga, ianggen, ia gita ianggen chinga. Iarangan Mangkangre song ong·a. Ma branggipa brangjok. Indakemina on·titi chinga ino late ong·ajok, mitamrangde re·angsojok pickup-o. Pickup ge·gittamde re·angsoaha. Indakemina da·o. Ia chinga da·o Rugaona sokbajok, ia Ruga bajalna iarang. Ia Ruga bajal chang·ede da·o. Mai? Ma? Ia, aijakpode mo Ruga bajalna. Da·o manderangko sengsoenga iarang. Re·batokenga da·osa sokbatoka, ia chinga da·o Ruga bajalo neng·takenga. Bilongen chel·a. Da·o adita kilometer 4rangko re·na nangkugen iagania. Ian Ruga bajal ong·a iarang. Ia gita chinga igen nianganienga. Ruga bajaloni chinga da·o re·chakatenga. Ian ichinaia. Ia de, ia. Ian Ruga bajal de, ia Ruga bajal ia. Ia nibo iarang bugichi. Ia buring bilongen dal·a reserve dal·a niba mesokna gita man·jaenga, nibo iarang dal·e dal·a man·jaia ia. Ma? Makbilrang dongana ianode, matchaba bang·a niangania. Mongmani mongma bang·sanga ianode. Matchaba dongana mo. Ia, matchaba bang·ana. Da·o chinga sokbajok. Ia, adita chel·ade chel·a. Maboniba da·aloniba chel·a, ia biaprangan ian Karaweng song minggipa ong·ana. Ia Chokpotona sepangaijokon. Iarangan. Ia biap inagrede chinga baterangjajok, ia sokbajok da·o. Re·batokenga iarang. Iarang re·batokenga iarang. Chame kaona re·batokenga iarang. Magan. Pickup ge·sa. Aro ia maiba chi ki·sangchi donga. Pickup. Ia, iarangan re·bagiparang ong·a. Mahari sokbagiparang ong·a. Iarangan. Ga·sujok nibo ia, bachin moko salbaimna indakesa taria nibo ia. Jaksuna indake taria nibo ga·sujokba ia. Da·o chingna mi on·na mia, mi cha·gen chinga. Bachibana re·gipan chigitok ra·nana, chigitok, chia gitchang ringna ja·rengchakengama, ba maiba miksongani re·chinan dongama? Angade lukna begari gnang re·bae manderangkode man·masijajok, bachina re·giparang sawachim? Sawa baksa re·bagiparang bachina re·giparang, sing·e butu bisa, nina. Ianasa na·simangko da·alo na·simangni re·baani miksongani re·dinara bia. Apasong ma·sijaengani. Dakpile chel·begipa ramarangko re·baengon, Pakai Isol, chingko sakantiko, patigimin solaren dirangchi re·baengon, chingko dilbaha. Iano chinga na·simangni namgipa kattarangko knana gita man·aha. Maina na·simang sakanti indakgipa Isolni kattarang, Isolni kattarang dongjaode, da·alo ia somai chingni re·baanide, maina A·chikrangde, nokchame kuja, angsari kujaode, amika jikgipa, jikgipa ra·kuja ine sabuia. Uni gimin am·binpango, kaliandango, andalo, walam atujao, na·simangni depante re·matchu, maiba majaba gnangode, da·alo chinga bebe gita rikba chabangode, chingade amika askeni jitong dipakode ija, ine na·simangbo uigen. Uni gimin da·alo ia A·chikni cultural niam rentiko chu·sokatna nanga. Changjaoba chapjaoba, dongoba dongjaoba, ai mui kina man·jaoba, inggipa chinga somai pangdake, ma·dang mahari bi·sa gita chinga re·baaha. Da·alo iarang na·songrangni dongsogipa maharini gronggrikani dain ba sin, dain ba sin. Da·ode, kimrongjaoba kimangaigenok, dongrongjaoba dongaigenok, mo. Chami gaingasajok, angsari kaingasajok. Uni gimin da·alo chingade, na·simangko sing·soade, mai dakgipa dololo re·baa, mo. Mai dakgipa saino na·simang sokbaa. Iarangkosa chingade da·ode sing·soe, ne. Uni gimin chingni da·ode ma·sijok, amaba ma·sijok, apaba ma·sijok, nokchami gabajok, angsari kabajok. Uni gimin da·ode chingade, chingni maharirangko intisa kan·dike, introduce ka·ataniko chinga. Tami joloba, nama dakoba, namja dakoba, jaksokjaoba, iamangan nokko ra·rikgnigipa, jamo dongrikgnigipa. Ia, angni mamatang, angni bindi, mama chu, bindi nodamnide. Mama kari sana. Angni namchikta, simangna. Bang·pajaoba, raba, buku rao, simangni namchikta. Ong·e. Ma·gipana bebera. Momen, sa, ari. Mongani ku·kanikode, da·o an·chingni Teran maharini pilak ia sa·rao dongsogipa gimikan chitim maharini mong nangrimaniko nikna gita man·enga. Ian ku·mongani bilko an·chingna mesokenga. Unigimin da·alo jekoba na·simangna uaha, na·simangna pakkaha, na·simangko chinatenga, na·simangko ganatenga. Unigimin da·alo na·simangara, apasongara, na·simangni alona namchikna maiba aganani donggenma? Ma·gipa pagipana, nanggipa donachim. Gisik ka·tong batgipa, uni ma·sigipani mikkango chadenge, na·simangni bako, janongko, janongni samanko on·anina. Agan gualanirang dongoba, katchina dongna, ia somoini bako, angni nokdangni bisongrang, Isa mitingo, pante mitingo. Unigimin uamangni janggi tangani sarango nang·ni kattao pangchake, nang·ni niamo pangchake. Ako, bikakon tala tarimungna, jakpongko kring tarimungna. Asa bai, dake dakpana. Nang·ni jikade abobina, mo·anmo jadona dasio aganatengachim. Unigimin, jikni deni maiba, sama ku·tokgijana mia ronggitingana, nang·ni agano, maiba katta ku·gipako. Deko deko agan siki cha·ao. Maiba katta ku·gipa, namjaengode, ba ong·jaode, jikodio, sala sijaode, din bon·jaode. Na·ade, apako, boningko, saduko, angjikko, bobilakasi dake, janggi tanggenchim ong·ode. Da·o na·a re·angenga, indiba na·a re·baken. Boksako janggilo boe, dopilako pakolo chepe, re·bapilna nanggen. Uni giminsa, saduko angjikode uirapabo, ne? Saduko angjikko uirapabo. Mende, sadugipasa. Aia, apade boningde, japatio de·bana man·jana. Japatio de·bana man·jani agana. Uni gimin sadusa angjik. Angoniko nang·ona, nang·oniko angona. Dake segre raron dike. Ba, ine agana. Uni gimin sadusa angjik dakoba. Bika dongana bikako bonabe, ang jakpong dakana jakpongko bonabe. Uni gimin indake dakgiparangba donga. Uni gimin saksa mande biapan dake donga. Uan babu done pagipa mande biapa, done babugipa dobok mangsako cha·na bon·gipa ong·a. Uni kattako nang·na mingsa agana gita. Ua agana, gisikko jakko ra·bo, bikako poko gisiko. Katta ku·rang mingsako agana nangenggenchim ong·ode, changgittam changbri chanchisingsa agangipa ong·bo. Ong·jaode na·a chanchigija ku·anga. Rangko chokon chimangana. Agan skigipa ong·nabe, dak skigipa ong·nabe, ka skigipa ong·nabe. Uni gimin sako, sako, an·chingni pagipa nang·na agana, babet agana. Uni gimin, gisikko jakko ra·ai, songsal baksa nokso baksa dangrime, mondoli ong·chok, society ong·chok, songsal ong·chok, baksima, bonga baksa, abo. Ine bakrango, anga aba agana pana gita. Isol Jihova. Ia namgipa cholna aro songni bakna, chinga ia sini bakrango dingtang Isol. Nang·ni kamanina, nang·ni dongpaanina, iara nang·nichim baksa dongpae aganpaanina, ia nang·ko dingtang mancha mittelna gita, ia Jisu maharirang ian Ia lakkamrang matchotmani da·o mi cha·na line ka·tokenga. Aro samsam cha·gen, da·siba cha·jok. Chinga sanjok line ka·gijade. Ia MDC saheb. Ia MDC saheb. Garo Hills Autonomous District Council-ni MDC saheb ong·a. Dal·batgipa. Dal·batgipa ian. Maiko agana? Na man·kuchonggen. Man·aba, maiko? Inoni agangipa. Na, ara kusa kugini agana man·gen ma? Adikuri man·ja, doba bisongde chibok. Chidarirangko niatbona. Sujok. Are jokkelaigipa natural haide, nibo niatbona so. Oi, machine nangjaide. Salgimik nikin jokke donga ine, dine. Ia nibo, chinga tol·anode ian gimikan nikenga. Ia nibo. Inon jaksuna man·aia, iane ga·sugipa sede. Ia MDC da jaksuenga. Mi cha·tokenga. Kamrang matchotmanjok, nokchamega matchotmanjok, mi cha·tokenga, ia chirara. Iarangan. Halba mi chi cha·gija. Ia mi cha·enga. Mai bijak, kumi? Wak. Wakming, maiming? Wakkosan cha·eman, a? Oi, adi wak cha. Oh. Matchu cha·ja, matchuba donga. Wak. Boneng mi bangkale cha·bo. Mi cha·tokenga, so. Ia YouTuber ong·e, iarang mi cha·tokenga. Jok, ringmanjok, da·ode kamrang matchotani ja·mano chinga re·angpilengjok. Silani gimin da·ode helmet ganba aro da·ode helmetba helmet gantelna nanga da·ode. Double helmet. Chinga re·angpilengjok da·ode ian salgimikni chingni songreani ong·a. Arang nibo. An·seng nikpila nike jinma jinma ibode. Da·siode rama brangachim diba da·ode nikaijok. Iarang nibo. Ramarang South West-chiko niatna ong·ode, iarang ong·ode, bilongen on·titi develop-de ong·kujaenga. Indiba anga chanchia da·osa iarangkode develop ka·na chanchibaengakon ian Chokpotona dakanggipa rama ong·a. Dimaparaoni, Dimapara to Chokpotona dakanggipa rama ong·a ia. Iko da·o dipate name tarikujaenga. Indiba alamala nike pickup-rang salnade cholienga. Ian chingni dal re·anggipaoni Chokpotona kilometer 20-ranghan ong·aignok ine agane indiba Chokpotchina je chinga soksrangja. Iarangan. De, da·alna iarangsan, nisoenggipa sakantikon mitelbejok. Agangimin gita na·simang video-ko namnikgenchimode like, share, subscribe. Iakode gualpanabe. Da·alni vlog-de iasan. Nisoenggipa sakantikon mitelbea. De, bye bye.